Lagi dah. Emang kita semuanya hitam dipasang buat menyerang. Mari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Serang ke rumah kamu! Oi, oi! Oi! Katanya kemarin di Prancis, Bang. Ates. Nangis, Bang, nangis. Apaan tadi, Bang? Tadi katanya girang. Orang lagi nangis girang. Nangis. Ya. Oh gitu. Iya dah. Udah cepet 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 cepet. Hormat perguruan.